ស្វាគមន៍អ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះដែរខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាតាក់ទងពីរបៀបក្នុងការប្រើប្រាស់នៅ Mario Typing អ្វីទៅគឺជា Mario Typing អញ្ចឹង Mario Typing នេះគឺជាកម្មវិធីមួយដែលគេប្រើប្រាស់សម្រាប់ក្នុងការអនុវត្តក្នុងការវាយ keyboard ទៅលើ computer អញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលទើបតែចូលរៀនដំបូងសម្រាប់ជាអ្នកដែលជា basic ដំបូងដែលមិនតាន់បានប្រាក់ប្រាស់មិនតែបានរៀនតាក់ទងជាមួយនឹង computer នោះគឺដំបូងនោះគឺគេនឹងឲ្យយើងធ្វើការ view typing ដើម្បីពង្រឹងទៅលើម្រាមដៃទៅលើ keyboard របស់យើងអញ្ចឹងណាបាទជាទូទៅគេអ្នកខ្លះវាយមួយអាទិត្យទៅយើងទៅណាហ្នឹងហើយអ្នកខ្លះហ្នឹងវាយប្រហែលថ្ងៃអញ្ចឹងទៅទើបអាច stop គឺយើងមាន level របស់វាណាវាមានគឺ level ចាប់ពីមែនទៅ1 2 3 4ណាដល់15ហ្នឹងទៅដើម្បីយើងវាយនឹងឲ្យត្រឹមត្រូវហើយវារហ័សតាមទៀតផងហើយវាមាន typing same same ជាច្រើនទៀតណាហ្នឹងហើយដូចជា typing ដែលយកអនុខាននេះគឺជាប្រភេទ typing series ដែលអ្នកដែលគេចំណំចាស់សម្រាប់ Windows XP គាត់ប្រកាសជាដឹងហើយការចំណំហ្នឹងគឺគេប្រើវាសម្រាប់ក្នុងការអនុវត្តក្នុងការ typing ហើយក៏មាន typing ច្រើនទៀតដែរ typing ជាភាសាខ្មែរ typing ជាបាទប្រភេទ typing ghost អញ្ចឹងគាត់ព្យាយាមវាយ៉ាងទៅដើម្បីបរិងក្នុងការវាអត្ថបទរបស់គាត់ឲ្យកាន់តែលឿនជឿនៅពេលដែលអារម្មណ៍របស់គាត់ចាប់ដើមស្លងចូលរួមជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់នៅលើ computer ហើយនោះអញ្ចឹងមានន័យថាធ្វើឲ្យគាត់នឹងចូលចិត្តទៅលើការប្រើប្រាស់ computer អញ្ចឹងគាត់មិនចិនណាយមិនមានអារម្មណ៍ថាហត់នឿយធុញទាន់នៅក្នុងការប្រើប្រាស់ computer នោះទេអូខេតែ deadline សម្រាប់នៅក្នុងឆ្នាំ2020នេះដែរគឺ update ហើយអញ្ចឹងពីមុនមក Windows Typing នេះគឺមានប្រជាប្រិយសម្រាប់ចំនួន Windows XP ណាបាទប៉ុន្តែមកដល់ចំនួន Windows Vista បាទ 7 8.1 ហើយ Windows 10សម្រាប់របស់យើងនេះគឺTyping មួយនឹងត្រូវបានគេកប់ចោលទៅហើយគឺមិនមានគេយកមកប្រើប្រាស់ទៀតទេអញ្ចឹងណាពួកគេដូរទៅការប្រើប្រាស់នឹងគឺគេលែងអនុវត្តនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ Typing នឹងទៀតហើយដោយសារតែវាមិន support អញ្ចឹងណាក៏តែឥឡូវនេះគឺ Typing វាបានinstall នៅ update ជាមួយនឹងការកម្លែកែប្រែមួយចំនួននោះគឺធ្វើឲ្យវាដំណើរការវិញបានល្អណាបាទអូខេឥឡូវយើងក៏ឲ្យខាត់ពេលច្រើនសម្រាប់អ្នកដែលទៅតែមើលលើវីដេអូមួយនេះហើយមិនទាន់ធ្វើការ subscribe នៅ YouTube channel របស់ខ្ញុំអ្នកទាំងគ្នាសូម subscribe អ្នកមួយទៅដើម្បីនៅពេលដែលខ្ញុំផុសវីដេអូទៅអ្នកទាំងគ្នាមិនរំលងកក់ខាននៅវីដេអូបន្តនោះទេអូខេគេអរគុណច្រើនអរគុណច្រើនអូខេឥឡូវអ្នកគ្នាដើម្បីដំណើរការបានទី1អ្នកគ្នាត្រូវតែចូលទៅការ download ចឹងខ្ញុំនឹងទុកលីងនៅខាងក្រោមណាហ្នឹងហើយទុកលីងខាងក្រោម description ហ្នឹងអ្នកគ្នាចុចលើទៅគឺ download automatic តែម្ដងអូខេជាងខ្ញុំ download រួចហើយនៅក្នុងនេះគឺ program យើងចាប់ដើមដំណើរវាមកនេះគឺវាមានឈ្មោះថា Mario Typing Setup អូខេជាងខ្ញុំចុច double click ទៅវាពីរដងអូខេជាពីថានិតយូពីថា accept ពីថានិតយូពីថា complete need អូខេវាថា if you want to review change your installation setting click the cancel either exit this wizard install the application for any one who use this computer or user only for Windows setting that one មានកបានតែខ្ញុំដាក់យូរទាំងអស់បណ្ដោយទៅណាហ្នឹងហើយ yes ចឹងទៅហើយយើងចាប់ដើម finish okay អ្នកនរគ្នាយូរ line ឡានមិញហ្នឹងគឺវានឹង load automatic តែម្ដងតែខ្ញុំអត់យូរ line ហ្នឹងទេឥឡូវចាប់ដើមចូលទៅកាន់ line នេះយើងវាពាក្យថា typing មក typing អ្នកនរគ្នានឹងឃើញ typing នេះmaster pro នេះមិនយ៉ាងហីប៉ុន្តែបងអ្នកទាំងគ្នាមិនឃើញទេអ្នកទាំងគ្នាចូលត្រង់កន្លែងនេះមកអ្នកទាំងគ្នាចូលមើលត្រង់នេះវាមានស្រាប់ហើយណាប៉ុន្តែបងអ្នកទាំងគ្នាមិនមានទេអ្នកទាំងគ្នាចូល scroll មកហ្នឹងហើយនេះ Mario Typing នេះអ្នកទាំងគ្នាជួយលើដល់មកបាទបានដូចគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំជួយលើវាមកโอเคជើងជិះទូទៅវាឡូតផ្ទាំង description របស់វត្តហ្នឹងគឺ interface របស់វាហ្នឹងគឺវាអត់ full screen ទេណាហ្នឹងណាโอเคអឺច
chẳng chạm dân thì dễ tôi chuẩn bị nâng cao phơi mát với full skin được mình tham dự nhé. Ok, chỉ tôi tới nơi bây là dương lại mai lại nếu màu mình chơi ấy, màu nó bây là dương lấy hai cư màu bảo dương việc score đây lại nữa nhé bạn. Ok, lại đi chập đàm chơi trở lời biệt hà lesson mất là bởi tỏ là mình đến giờ chỉ biết thả phá vì đơn mình mình dùng chỉ tràn thì mình chỉ ẩm vỡ dây ẩm phi cảm thì mình nâng hẹp dây ẩm phi cái tông chùm nuôi bạc demo keyboard music sound speed hay là quick cho trong cái đó những cái pra là đặc biệt nè bạc nên cứ chuyện tôi chùm mình là bữa nó dựa cho tâm đồ đại bàn tại bây giờ dùng khán cư trong cái lạnh lesson này nè chứ được không là sao nó bị miễn chấp vì mùi đó prem nhé đặc biệt bằng bằng chọc cho mùi viên nó hay mình chỉ muốn màu mình chỉ muốn này tí chỉ muốn được biết là nhiều bạn viên đồng tiền đấy ở lúc giờ họ là nhóm chơi đồng tiền tìm mùi tới chứ sau ta này cái đạm điểm này là keyboard nó cứ tìm mùi để niệm tìm lâu đấy thấy này này đọc nỉ chứ niệm tìm lâu thế giờ chọn nào vài đấy chứ cứ tìm mùi cứ dựng đại đại điểm prem của giới nó cứ nơi chọn ở đấy cứ bây giờ chọn ở đây thằng chơi như là sọ F hay cần đá đấy là sọ D hay sọ L và sọ S cứ nơi niên đáy hay côn đáy cứ sọ E hay đáy khăn đám cứ sọ chế cứ đáy dòng ó hay đáy cần đá cứ sọ khế hay đáy sọ niên cứ sọ L hay đáy côn cứ suy nhà trịch pì đấy này cái đại cho mình đằng nào thấy tao mà tiết mê đại dương đã chất đại spec đấy bộ dương ở cái đầu tăng coca đấy pì dương vai cho hoa chuyện là như tới cứ được một chút rơi chân cứ gọn lươn thì chứ như tôi đặt vào một bài đậm đó là bởi vì mình thiết định cả như tôi vì tôi stong này dương ở chất đặc địa bàn cho bao nhiêu về chỗ mới chế chi ok chi ok chi để lúc nếu mưa lại xin nhà mình điểm đại cả họp hơn càng càng lại cái càng chơi nó cười bằng hàng càng nó như tôi chơi gần đằng và đấy okay, chi ba chế ba chi và chế ê ba cái dương sạc này bây giờ mới này ê nè điểm sạc này bây giờ mới từ từ một thang tiếp nữa ê ok f d e a s d f j k l còn đấy đầu đầu tao mới bị bài hàng từng buồn cả kho bao dương mẹ này mẹ đấy chứ khai ở thái nó cứ dương vậy bạn học từ bảy pịa error trên một đọc một pịa à cái này error từ bốn thì sao nhôm vì cho anh những đăng thằng này nó nhôm kho nè lại nữa bà mình thấy nhôm vài giờ bị kho trở tới main vớ nó cứ quý hay currency chất sụt buồn bị rối bạn hay gì tí nó cứ pì cho nhôm suy nhôm vài mấy bạn mà rồi lại tập còn thằng ta đang mày ở những cuộc phí cái này ngày ok chấm bốn thì bây giờ nó cứ vitamin chấm pì pì đọc frame chấm pì của mình lên từ và đấy bây giờ dùng khăn accuracy bảo vệ đấy nhé cứ mẹ về lượn đấy nhưng trong bài toán chưa biết là nít bài dân thì dân trong mình chấp như biết tham nhũ nằm bài cho thực can option xem xế cái nhé là cho chỉ biết bật dây đàn từ đấy chứ nó phải là dân bay youtube bị đường lạng người là dân ô tô một tích màu nằm bài cầm bật là bài bài chứ chứ gặp nhà đầm bốn để đọc nia cô tiểu duyên là một khi nằm bài toán này bao giờ ở lươn từ từ hai trăm dân cho tới đó lên nơi sắp trích cho đồ chia một bộ chia xem xế mình thành tiền chứ những cái biết thằng phá dù biết thằng exit đi máu là bệnh bật chứ xuống thằng đánh bật mày tiệt chứ nên tông nghĩa cho biết thằng escape lại mình là lỡ kỹ bọt bỏ dớ nữa chứ có bán này được có dương chức biết thằng ta sẽ so châu máu được không trong cái lấy đồ sức exit hay những enter chứ có bán này ok đi kênh đi tệ tôn chủ mối tiết cư dương thôi mấy ai về để dương báo sư dân tới vì tầm hôn với thông cũng bỏ vì trình mặt tôi chứng dương vạ mở nè là dương chức chừng cơ Windows bộ chủ mối nhỏ xoay máu là mấy bảo Explorer hay dùng cho tất cả trái xí hay dùng biết thay user bao giờ có đấy chứ bao giờ chỉ user bao giờ đấy thì ở bàn và hàng đại đấy dùng cho tất cả toàn gọi là biết thay user biết thay for này change for the option ví dụ như đặt lấy show mà và hàng nhà ok sorry load và hàng ok và tao muốn thiết định dùng biết thay appidata appidata mà và room mình
here chạm tới em trong click ok đi dos box nên đấy rồi khởi giấy ở đây vị trí file một chân toàn đấy và tay nào khi mà đam máu dùng biệt ha open with ok dùng open with em mùi máu cái đó khi bài máu này đó giờ vô vị trí open with not pay nè nằm bây giờ dùng thuốc cam para ban ai bắt đầu bỏ trong cái này này dùng để cho full screen cái đặt file cho nên dùng vị trí biệt ha true nè true sẽ chân máu ok hay dùng biệt ha file chia sẻ trở và xin chia sẻ trở hoặc đầm nà kẹt thì exit ai dùng ai chụp biệt ha start buộc cho mùi ở Windows buộc cho mùi nó so ổn và biệt ha gp update hay slash fork làm bay thôi sử dụng một viên nó ở cái này single này ở cái này score bằng thành tiền nè ok mình toàn pin năng hết vì chạm đang được update policy update ấy chân tới nằm bay ở cái score chứ update được khá nhiều chỗ từ thay về mà vì biết là thay pin nè con này ok được không mà radio nè nó chụp lên đây mà thế đọc bên này full screen này nó không đi ok thế nó nhé full screen này có thay sử dụng sớm người điên vã mờ tích này nè cái còn như mình thôn đấy này này ok nhất nhiên chuyện xa còn đang mất chân mình thay nên tóc này ai bùng phụ lịch vì ở trên thôn như nó có màn đấy trả lời dùng gặp trong màn tí nhưng còn tập hai này nó không đi đấy nó như chuyện biết thay file thay dụng dịch đó là mấy phương kè quick mà quick như là mấy bật lên liên tập bao giờ ok chứ tiện tôi chỉ muốn những stone này các đã mà dùng đá nhưng các bạn hai nhà nó hiện bị đá ok ok chúng ta sẽ đọc cái tạm đan tu sửa là video mới này ok chúng ta sẽ đọc phim là chúng ta đọc clip là video bản thân tập tiền số một cuốn zoom chuẩn bị liền.